Phakathi kwamanye amaziko aphicothwa ngumphicothi-zincwadi jikelele aquka Omasipala abangama-257 belilizwe. Ingxelo yokuphicothwa kweencwadi zoomasipala egqithileyo ibonise ukuba ngumyinge wama-28 ekhulwini oomasipala abakwimeko engentle yezimali. Nakuba kunjalo, amalungu epalamente anomsindo kukuba abanye baba masipala besoyiswa kukuhlawula imali yomphicothi-zincwadi kodwa bayabahlawula abacebisi abakhethekileyo. Afuna umphicothi-zincwadi asebenzise amagunya akhe athatha amanyathelo asemthethweni ukufuna le mali. If it means that the AG's office must attach those cars of those mayors, let it be so. So that they walk actually, and then they will actually take it seriously, because it absolutely makes no sense, Chair, that you have municipalities that can pay for consultants, but they cannot pay the monies which they need to pay to the Office of the Auditor General. It's a shame, actually. Ikomiti njengenxalenye yomsebenzi wayo wokuba ngukhala ithi iqhuba uthethwano nonongxowa kazwelonke ukuze kuhlawulwe eli tyala. Ithi unongxowa kazwelonke uza kubeka imali ecaleni ukunceda oomasipala abanengxaki yezimali. I can confirm that will continue, because in the response there are figures that are attached to the budget that has been put aside to ensure that those municipalities under financial distress are able to meet their obligation. Nakuba umphicothi-zincwadi engakhanga dize abo bamtyalayo ukwamkele ukukungenelela. And what we will do as AGSA is ensure that in the next engagement with SCOAG, we give you a more transparent view of the reconciliation between what Treasury commits to paying us in relation of those audit fees for the distressed municipalities and what is ultimately received, and how that matches up to the debt that's actually owing. Ngelixa le ofisi isithi yakwazi ukuzimela ngokwasezimalini, ithi ukuhlawulwa kwale mali kubalulekile kuba imali inqongophele. Dingilulama Matya, weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.